Ja meie selle nädala, mis on siis pühendatud maapõuele, konverents hakkab vaikselt lõppema. Oleme kokku leppinud, et siia päevakava ja ettekannete lõppu teeme ka kokkuvõtte ja kokkuvõtted palun tegema Tiit Kaasiku. Tiit on, vaatan, hoogsalt kirjutanud, saanud vahepeal faili valmis, mis silma jäi ja mida tahaksin üheskoos alla joonida. Eesti Geoloogiateenistuse ja maapõueressursside osakonna juhataja. Tiit, palun. Ma tänan. Mikrofon töötab nüüd ilmselt, ma kuulen. See on hea. Tere pärast lõunast kõigile. Rõõm näha, et konverentsi teise päeva lõppu on ikka saali mõned inimesed veel jäänud, tugevamad. Mul on suur au tegelikult siis geoloogiteenistuse kollektiivi värske liikmena võtta kokku see konverents ja võiks öelda, et laiemalt ka maapõue nädal. Esmalt ma tahaks öelda, et mul on hea meel, et maapõue teemadel ikkagi räägitakse, et varasemalt on sellega nii ja naa olnud, aga tegelikult viimastel aastatel on juba päris hästi. Et noh, muidugi see valati veel paremini, aga see on meie kätes. Et maavarade kasutamisest rääkimine ei peaks kindlasti olema tabu. Et tuleb ju mõista, et kõik inimesed tegelikult igapäevaselt kasutavad asju, teenuseid, tooteid, mis on toodetud maavaradest. Et ja põhimõtteliselt meie ühiskond ei saaks sellisel kujul hakkama, kui me maapõue ressursse ei kasutaks. Muidugi natukene probleem on selles, et kõigi inimeste jaoks ei ole ilmselge. Et kui paljud inimesed näiteks ei tea isegi seda, kust nende toit pärineb, siis ilmselt nagu igapäeva elu seosed maapõue ressursside kasutamisega on ütleme, et veelgi hämaramad. Et seetõttu peabki nendest teemadest rääkima. Ja kes seda ikka teeb, kui mitte meie ise, kes me valdkonnas tegutseme ja nendest teemadest teame. Et noh, ma muidugi kõrvalt räägiks veel seda, et loomulikult me peame tegema sellega, et maapõue sektor oleks keskkonnasõbralikum, et maavarasid kasutatakse efektiivselt, et kasutatakse ära jäätmeid ja nii edasi. Et see suund on kindlasti väga oluline. Kui panite tähele, siis meie ettekannetes on see täiesti kaetud. Aga mis on oluline mõista, et nende jäätmete kasutamine kindlasti ei saa, ükskõik kui palju me ka pingutakse, ei saa asendada uute ressursside ammutamist. Et lihtsalt neid ressursse, need sekundaarsed ressursse ei ole nii palju, et me saaksime täielikult ainult neile toetuda. Ma usun, et nende kahe päeva jooksul kindlasti konverentsil oli iga ühe jaoks mõni teema, mis tundus huvitav. Ei ole võimalik, et ei olnud. Nagu paid tähele, siis geoloogiteenistusel on käsil mitmeid huvitavaid projekte, mida siis kindlasti tutvustame ka edaspidi. Loodan, et see maapõue nädal, mis nüüd toimus, saab traditsiooniks. Ma hetkel ei saa seda kinnitada, aga ma loodan, et see nii on. Aga mida ma saan kinnitada on see, et geoloogiteenistus kindlasti jätkab oma tegevuse ja oma tegevuse tulemuste tutvustamist järgnevatel konverentsidel. Ja siis kindlasti räägime juba ka nendest tulemustest, mis saavutatakse siis nende töödega, millest me täna rääkisime. Ma tänan kõiki, kes panustasid maapõue nädala toimumisse, kes aitsid seda konverentsi korraldada. Ma tänan kõiki ettekandjaid. Ja loomulikult täna on siin osalejaid järgmiste kohtumisteni.